Let's learn the names of some vegetable and fruit in Portuguese. Vegetable: legumes, legumes. Bell pepper: pimentão, pimentão. Eggplant: berinjela, berinjela. Broccoli: brócolis, brócolis. Pumpkin: abóbora, abóbora. Chili: pimenta, pimenta. Carrot: cenoura, cenoura. Zucchini: abobrinha, abobrinha. Tomato: tomate, tomate. Sweet potato: batata doce, batata doce. And potato is just batata, batata. Garlic: alho, alho. Peas: ervilha, ervilha. Cucumber: pepino, pepino. Lettuce: alface, alface. Ginger: gengibre, gengibre. Okra: quiabo, quiabo. Spinach: espinafre, espinafre. Cabbage: repolho, repolho. Onion: cebola, cebola. Fruits: frutas, frutas. Mango: manga, manga. Strawberry: morango, morango. Grape: uva, uva. Watermelon: melancia, melancia. Lemon: limão, limão. Cherry: cereja, cereja. Peach: pêssego, pêssego. Pear: pera, pera. Pomegranate: roma, roma. Passion fruit: maracujá, maracujá. Kiwi: kiwi, kiwi. Blueberry: mirtilho, mirtilho. Pineapple: abacaxi, abacaxi. Apple: maçã, maçã. Banana: banana, banana. Orange: laranja, laranja. Avocado: abacate, abacate. Thank you guys so much for watching. Hope you enjoyed the video. And if you want more contents like this, subscribe to my channel and comment what you want to see in our next videos. See you soon. Até já.